ng toothpick eh. Nakain yung stick. Get lang! Wow! Wow, magkatahot. Uy, bang kitain ng ano dyan? Gusto mo na yan, ah. Kahit tubig? Diyan ka bibili. Hello! Hello, Snake! Timbahin? Sila! Wow! Fish! Catfish. Ito catfish. Catfish? Laki na ulo. Hindi nyo kay ano, di ba ako, Mami? Uy, Dylan, wag mo don't kick it. Oh, we're dying. Look, it's very big. Yeah. Tama, ano? Look, mouth. Big mouth daw. Mouth fish. Small fish. Yes. Look, oh, this one is small. Yeah. Can you see it? Parang kinikilabutan ako. Ano ulit yan? Discus. It's called discus. Discus. Yun, nakakatakot nga. Oh, next, di ba? Parang ano? Red-bellied piranha. Ay, piranha. Ay! Piranha? Piranha. Sakit niyan mangagat. Wala man siyang ngipin eh. Wow! Look at the mouth! Pero walang... Dapat tanggalin mo na. Laki, what the freak? Camouflage. Camouflage. Yellow. Pero hindi niya na mabuhat yun. Kakabago lang. Wow! Pwede. Nakoy! Ano sila? Chakaw! Ano sila? Okay. Me. Chakaw. Wow! Snake! Ah, Snake! Look! Apan! me, oh. Tingnan mo. Shark! Yan, shark. Oh, eh. Okay. Hindi ko na shark. Okay. Okay. Me, oh, may mata sa dulo. May dove. Ba't may dove? Ano yun? Ay, ang laki. Ayun nga, world's largest freshwater fish. A freshwater fish. Ow. So, ayun pinakamalaki sa buong mundo? Ay, parang may isda dyan. Me, ah. Hindi ko, naihina ako. Sino may bread na dala pakainin ko? Saan ba yan? Yeah? Yes. Swan tsaka goose. Liit niyan. May hawak. Pakita ko kay Dylan. So, pakain. Pakain. Ano yan? Hindi lang ano yan. Crocodile. Crocodile. How many count them? 1, 2, 3, 4. Dylan, no, mas lang, makikita mo to, Dylan, no, nakalabas. 2. Nakalabas, ha? Nakaano, 2, malapit sa... You know, this one you open. His mouth is open. Yeah. No? Paano open mouth? Hello ka. Hello, you say hi. Hi guys, you eat? Look, what is crocodile eat? Crocodile this. Let's go? Sinulong yan. Charot. Ang laki nga. Ang laking crocodile. Ano? Matay ka.
Okay, crocodile. Oo. Anong malaki? Kasi kainin ng bata yan. Okay. Yeah. So big. The kiwi and then Luigi emo. Yeah. Ano? Laki. Saan? Laki. Ano malaki? Kaya may nagnanak. Mag-iimbento ka, ano ba yun? Storbo. Monkey yun eh. Chicken yun eh. Sino ba yan? Kamag-anak ng pabo yan. Tingnan mo. Di, teka, iili ako din. Ano yun? Ayan na na. Yan na. Tara dito. Tara dito. Be, camera. Come on. Come on. Ano yan? Ano yan nasa ano niya? Ha? Ano yun? Mouth. Mouth. Layo. Imo yan eh. Imo yun eh. Ayun yung imo. Imurakista yan. Yung ayon! Dad, yung imo. Bye. Ano yan, Margo? Is it chicken or ano, bird? Ayun akong guyo. Ayun o. Saan? Ito. Ayan? Hindi, ayun o. Nasaan yung mga ano kung pwede magpakain? Hindi ko alam ito. Ano yan? God. Kakato yun. Ayun o, kakato. Ano yan, nak? Pusa? Ano yan? Pusa? Atlas inaamin ko, ikaw. Parang ano, parang malakas daga. Go, go. Ate, yung kapatid mo, baka mapatid. Ayan na o. Habulan. Doyo, yung isa nandito nakakapit. Ano yan, nak? Dylan? Pusa! Ay, pusa. Ano yan? Pusa daw. Pusa yan. Hello guys, naka-open yung gate. Ayan o, nakawala o. Ito o. Jungle. King of the jungle. Sleeping. Lion. Yeah. Sleep lion? Yeah. Yeah. Ano yan? Toto. Tortoise. Ano? Tortoise. Ano? Tortoise. Yung kumakain. Ayun na isa gumagalaw din. Ayun na sa water. Ang dami nila nakakamuflage. Ayun, nakaulo kita. Ang dami nila nakaganon. Nakaganon. Naka-face forward sila sa ano, rock. Kita mo? What's that oh? Ayun oh. What's that? What's that? Ayun mo, may nagtatakot. Yan ang isa? Ayun, nagtatakot. Ano yan? Dylan, ano yan? What's that? Ano yan? Cat ba? Cat?
Hindi naman niya. Go. Someone's feeding them. Just ano, no excessive. But you're not in the monkey area. That's ano. What are you, come here? Blow your nose. You like flamingo? Where are you going daw, sabi niya. Where are you going, Meow? Yun daw yung ano, yung... Ay, ang ganda. Hachong. Bless you. Bless you, Daddy. Nga to eh. Thank you, Dad. Yun o. Hi, Owl. Pinsan ko. Tulog. Ano ba naman to? Halos mga animals dito tulog. Parang may kamuka. Sino? Papu. Ini tayo. Luti papa. Ayo papa. Cipunta. Oh. Kita po. Dito. Daga daw. Dugo. Rabbit. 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 Oh, rabbit daw sabi niya. Rabbit. Ginaw toothpick eh. Sabi. Pinakain yung stick. Bilis mo naman kumain. Last one. Last carrot. Oh no. Tatawa siya. Pearl ka din. Natatawa ka pa. Ano ba to? Alis dyan, Margo. Alis ka din. Dad. Manipis. Parang ano lang siya, sintas eh. Oh. Mapagkamalan mo Ano kaya na kinakain na ito? Bakit ang payat mo? Ang haba! Gusto daw ni Mami ng tips. Parang yarn! Dalawa Anong yan ano mo? sila. Anong ini-inject mo? ah. Papahinga muna siya. Ang galing. Go ate! Go Dylan! Go Dylan. Ano? Ikaw be, yan be. Perfect. Ay, ito na. Oh, last for Dylan. Yay! All done! Sabi mo. Ay, Arman, wait lang, wait lang. Wait. Kumakain pa siya. Kalmahin niyo lang. Jenny. Jenny. Gine. Jennifer. Jennifer. Go. Ang layo naman. Hoy! Ano ba naman yan? Ikaw ba to? Ikaw Puputok ba pa. to? Puputok pa. Parang ikaw hindi pa kumakain eh. Go. Pag ano, naka, ano, oh, like that. O, nahulog.
Di ba? Ikaw din eh. Ikaw na nga. Sino si Daddy? O, tingnan nga natin. Okay. Tinamahan naman. At least nakuha niya. O, di ba? Okay, shala ka naman. Ayan na, ayan na. Ayan na, si Daddy, look. Hello. Tapos hindi nahabot. Yay! O, ito na. Layo naman. Layo, tumalbog. Gusto niya apple. Gusto niya apple. Yung gapol gusto niya. Dapat Thank you daw, sabi niya. You're welcome. Nano. Panis! Panis ka, boy! Tatawa si Dylan. Hello. Kausapin mo na. Hello! Oh. Yun. Selos. Hello! Kapibara, oh. Kapibara. Basta kapibara yan. Kaping nakabara. Parang daga. Ang cute kaya yan. Anong cute dyan? Daga lang yun, hindi laki. Ang cute yan. Cute. Mukha kayo. Dylan, yung mo. Dylan, alis dyan. Dylan, alis dyan. Margo, 1, 2, 3. Ganun mo ate. Ay na naman nakata nila kumain eh. Gusto mag-meet? Go inside. Hindi ko hawakan. Oo. Galing! Puro pa alin. Oh my kulay! Oh my kulay! Si mami nang magsasolo po ba sa snake? Siya. Sino po yawag sa snake? Bumag ako. Ikaw na! Sino po? Sa right side. Ano po? Sa lap lang sa shoulder? Oh, shoulder down. Oh my God! Ma'am, mabigat lang ha. Hawak niyo dito, ma'am. Sa shoulder ate, mabigat lang din ha. Oh my God! Kuya, bigat na. Dito mabigat. Oh my kulay! Ay, kuya! Hindi yan, ma'am. Sam! Gusto ko yung lizard naman. Okay, pang dalawa. Isang hapon. Open pang tigil. Kuya, baka malaglag yun. Hindi ko kayo. 1, 2, 3. Isa pa. Isa pa. Uy! Dylan! Sige, tayo kayo. Sila ate na. Ate, tingin ka dito. Sit down siya, baby boy. Sit down, sit down. Try naman. Ganun mo. Hands mo. Dali. Chen. Baby boy, tingin. Look, look, kuya, camera. Smile! Smile daw. Show your teeth. Tatakot ka. Ano kuya, ilalagyan niya. Okay po. Ihagis niya na. Alalala. Eto po. Ilan mo? 1, 2. I-cross mo yung legs mo. Yan. 1, 2. Yun o kay Tingin ka lang, Margo. Dylan. Dylan. Look. Show your teeth, Dylan. Dylan! Dylan!
Dylan. Hindi na siya natutuwa.